Hai, balik lagi sama aku Amanda. Di video kali ini bareng sama mesin kopi espresso aku. Tapi di video kali ini itu bukan bikin kopi ya. Tapi di video kali ini tuh mau ngejawab pertanyaan dari temen aku yang kebetulan dia minta masukan ke aku karena dia juga mau beli mesin yang sama. Jadi dia tanya tentang apa kelemahan di mesin yang aku beli ini. Nah, kurang lebih kan udah 5 bulan nih aku pakai mesin kopi si Jen ini ya. Dan kelemahan yang udah aku dapetin itu nggak terlalu banyak, hanya beberapa, hanya mungkin ya beberapa aja yang aku temuin. Di video kali ini mau langsung aku mulai aja. Dari pertama aku mau nyalain mesin kopinya. Nah, mesin kopinya itu kalau misalkan di layar displaynya masih seperti ini, itu berarti dia belum ready buat digunain. Jadi nunggu sampai dia itu 0 semua, baru dia siap digunain. Nah, kalau udah kayak gini, dia baru siap digunain ya. Dan ini kalau pas dinyalain buat mesinnya, itu dia langsung narik air. Jadi kalau misalkan kamu habis pakai mesinnya, habis steam atau habis bikin espresso, itu dia nggak langsung narik air saat udah selesai nih. Udah selesai, Nih dia langsung narik kan kalau pas kamu nyalain, pas kamu pas habis kamu gunain kayak gini dia nggak narik air. Dia itu beda sama mesin kopi yang gede. Kalau di mesin kopi gede, kalau misalkan habis kamu pakai yang kayak tadi, itu setelahnya pasti dia ngisi air lagi di dalamnya. Buat kelemahan yang paling aku baru tahu dari mesin kopi ini, yaitu tentang si ini, kamu agak deketan, si steam knob-nya ini dia bisa agak kendor nih. Nah, jadi pas kendor, kamu bisa lihat di steamannya ini dia nggak berfungsi sama sekali. Tuh, nggak berfungsi sama sekali. Tuh, jadi nggak bisa kamu gunain. Ini yang dulu, yang pertama banget aku ngalamin ini tuh 1 bulan yang lalu. Jadi aku masih bingung ini kenapa, kirain aku ini karena masuk angin. Kalau masuk angin kan dia harus disedot, harus dikerok dulu ya, otomatis gelembungnya kan karena dia masuk, jadi harus dibongkar dulu buat mesinnya. Ternyata setelah aku bongkar buat mesinnya, si mesinnya ini dia nyatu, di sininya tuh dia nyatu semua. Jadi water boilernya juga dia di dalam nyatu, kecil gitu nyatu sampai atas. Jadi susah banget buat dibongkarnya kalau kamu bongkar sendiri, makanya nggak aku bongkar. Dan setelah aku teliti, ternyata si steaming knob-nya ini dia kendor. Nih, kendor, tapi ini sebenarnya bukan masalah besar ya, bukan masalah yang nggak bisa diatasi sendiri. Jadi tanpa kamu panggil tukang servis pun ini sebenarnya bisa, cukup kamu tekan aja. Nah, ini udah berfungsi lagi. Kalau di awal-awal kan ini dia belum kendor, jadi mungkin karena terlalu sering dipakai, jadi ketarik juga kayak gini. Nah, dia langsung nyala kayak gitu. Jadi saat kamu pencet apapun nggak bisa, tuh. Nggak ada reaksi sama sekali, dan ini sampai ke detik sesuai otomatis ini, detiknya kan dia kurang lebih 30 detikan, itu dia mati secara otomatis buat steamnya, mati secara otomatis tanpa kita matiin lagi. Nah, caranya baru kita tekan, baru dinyalain bisa. Nih, baru dinyalain bisa. Nah, kalau asapnya udah terlalu banyak kayak gini, semprotan airnya itu udah kencang, berarti si airnya di dalamnya itu udah panas banget. Untuk kelemahan yang selanjutnya di mesin Jen ini buat group headnya, kamu harus lihat ke bawah buat group headnya ini di dalam. Nah, ini tuh kalau pertama kali kamu beli ini itu harus dicek dulu kenceng atau enggaknya. Soalnya kalau enggak, nanti kamu pakai terus-menerus, ini dia akan kendor. Ini udah aku kencengin, dan dia group headnya itu dalamnya kalau dibongkar, kalau pas kamu ngebersihin dibongkar, itu nggak kayak group head di mesin kopi yang gede. Kamu juga harus hati-hati saat kamu itu pakai filter ini, jangan terlalu penuh, dan nekennya itu bener-bener jangan terlalu penuh, karena kalau terlalu penuh di kopinya, nanti di group headnya ini dalamnya itu dia cepet banget longgarnya, jadi cepet banget copotnya. Sebenarnya di mesin-mesin gede juga sama, cuman di mesin kecil itu emang lebih rentan, kalau aku perhatiin ya, lebih rentan, jadi kamu harus bener-bener hati-hati. Dan yang terakhir, di sini kesalahan mungkin bukan kesalahan ya, ketidaktahuan seorang yang baru banget
beli mesin kopi dan biasanya itu dapat informasi dari temennya yang emang kerja di kafe dengan mesin kopi yang lebih gede gitu loh, yang double group gitu kan, dia lebih gede tuh, lebih gede otomatis tekanannya juga dia berbeda. Nah di sini buat nungguin mesin kopinya itu panasnya itu sampai dia siap buat digunain gak nyampe 15 menitan. Kalau di mesin kopi yang gede itu kalau misalkan kamu nyalain mesin kopi itu kan secara otomatis pas malamnya udah kamu bersihin, ini kan buat steamnya kan kamu lepas kayak gini nih. Nah kamu lepas kayak gitu terus kan, dan akhirnya nanti setelah panas ini ketahuan airnya itu udah keluar dari steamnya. Tapi kalau di mesin kopi yang sekecil ini atau single group kayak gini yang aku punya, si Jan ini, dia tidak perlu melakukan hal seperti itu. Jadi tinggal dinyalain, dia naik air, habis kita tunggu setelah beberapa waktu, di display layarnya kayak gini, udah kayak gini dia siap dipakai. Kalau misalkan kamu nunggu sampai dia 15 menit, justru mesin ini itu akan mati secara otomatis di 15 menit kemudian. Nah menurut aku itu adalah kelebihannya, jadi nggak cuma kelemahannya aja. Jadi kelebihannya yang aku suka kayak gitu. Jadi saat misalkan kamu mau bikin kopi dan kamu lupa, kamu nggak matiin si mesin kopi ini, dalam waktu kurang lebih 15 menit sekian detik lah pokoknya tadi udah aku coba, dan ini tuh akan mati secara otomatis. Jadi kamu nggak usah khawatir kalau mesin ini akan meledak karena kepanasan. Kebanyakan begitu kalau orang baru tahu mesin kopi, aku juga dulu awalnya begitu, takut meledak karena kepanasan, nanti begini begitulah. Sebenarnya enggak, kalau di mesin Jan ini dia akan secara otomatis mati selama 15 menit setelah kamu nyalain. Kelebihan yang selanjutnya, yang terakhir di sini mau aku sebutin bahwa buat steamnya ini, bolongannya ini enak banget. Jadi saat kamu bersihin ya, jadi harus kamu copot juga nih. Harus kamu copot saat kamu bersihin, jangan lupa copot bolongannya. Habis itu baru dipasang lagi. Soalnya kan rawan kalau buat di mesin kopi sekecil ini, kamu nggak rutin-rutin buat bersihinnya, takutnya mampet karena dia punya satu bolongan aja. Tapi kelebihannya di bolongan ini nih, dia bolongannya agak gede, jadi aku puas gitu. Jadi semburan airnya itu dia lumayan gede, jadi cepet juga buat steam susunya, bisa lebih halus juga. Itu kelebihannya ya. Nah di sini aku tunjukin ini bolongan buat steamnya. Kamu bisa lihat ini bolongannya cukup banget buat tekanan yang lumayan gede ya, buat semburan air yang lumayan gede. Tapi setiap kamu ngebersihin usahain dicopot, karena di sini bolongannya tuh takutnya tuh ada bekas-bekas susunya gitu, susu kering gitu. Ini kan dia kan ke dalam ya bolongannya, posisinya itu dia miring ke dalam bukan miring keluar. Jadi harus kamu bersihin pakai tusuk gigi atau terserah, atau pakai jarum juga boleh. Kalau pakai tusuk gigi, kalau kamu takut tusuk giginya patah justru malahan mampet di dalamnya, kamu bisa pakai jarum aja. Dibersihin juga di sini. Nah kalau udah dibersihin, baru bisa kamu pasang lagi. Masangnya ini dia harus benar-benar erat, harus sampai erat banget. Jadi harus kamu gunain lap. Soalnya kalau enggak, nanti pas kamu steam, nanti airnya itu bocor dari sini. Itu pasti semua udah tahu ya, di mesin-mesin gede juga sama kayak gitu. Mesin Jan ini sebenarnya worth it banget dengan harga yang aku beli, 3,2an aku beli, ini Jan. Pokoknya worth it banget deh. Dari segi espressonya, dia kremanya bagus. Sebenarnya krema itu tergantung sama kopinya juga, bubuk kopinya juga, dia bergantung juga, bukan cuma dari mesin kopinya aja. Jadi kalau ada yang beli mesin kopi Jan ini cuman mengeluh di kremanya, mungkin kamu bisa seleksi lagi di kehalusan bubuk kopinya. Kemudian kalau di steamnya itu udah enak banget. Paling kalau kamu ngalamin masalah yang sama, itu bisa cek di sini aja. Untuk mesinnya itu nggak perlu dibongkar, kecuali kalau misalkan emang si mesinnya itu masuk angin. Oke, segitu dulu video kali ini. Semoga bantu dan sampai ketemu di video selanjutnya.